Mbi kiri mbi bara ala, e démarrer fade ambeni azo ti Ngangoli ayeke so, mbi hinga ye so asara ala. Mbi bara ala mingi, mingi, mingi encore. Donc, e londo na ndö ti actualité. Actualité ti laso ayeke nyen? Actualité ti so laso ala hinga kota moi asi na ya ti yango ti gbia. Na ya ti yango ti gbia, e perdre ministre conseiller politique ti président de la République. So iri ti lo ayeke Georges Dipper, azo mingi airi lo atene Siko. Lo kui kuâ ti Covid-19, atesté lo positif na mardi. Et puis na ndapre so, dimanche so, vers 3 heures du matin, lo rendre âme ti lo. Ni laa mbi ye ti tene na ala kue, amolenge ti Centrafrique ndo so ala yeke daa, il faut e na ala e kangbi moi so. Si mbi hunda na ala encore, mbi gbo gere ti ala, e mu mbeni quelques secondes na mémoire ti lo. Mbi mu na ala merci. Mbi mu na ala merci mingi, mingi, mingi. Actualité ti laso aussi, titene mbi tene na ala tënë ti Covid-19 so atene coronavirus aga mingi na Bangui. Agba ti aministre awara ni. Ambeni ayeke na hôpital, ambeni ayeke na confinement na yanga da ti ala. Agba ti aconseiller ti président aussi ayeke na ni. Ambeni ayeke na hôpital, ambeni ayeke na yanga da ti ala. Mbi peut ti de iri ti ala ape ndali ti tënë ti secret ti santé. So tongana mo tene tënë kirikiri sans avis ti zo ni, mo peut ti wara tënë. Ni laa mbi profiter na occasion so ti tene na a-ita ti mbi ti koli na ti wali so ala yeke na Bangui wala ala yeke na kodro wande, il faut ala bata tere ti ala. Parce que malade so ahinga mara ape. Malade so ahinga couleur ti tere zo ape. Malade so ahinga ye so atene iri ni wala température wala ndo wa ape. Tënë so akota zo ti kodro na azo ti OMS na aministre ti nganga atene il faut e respecter ni. E mu distance, atene distanciation sociale so il faut le ti e akpingba. Il faut e yu masque. Tongana zo ayo mo na mobylette mo za masque na hon ti mo, mo li na ya ti bus mo za masque na hon ti mo. Zo invité mo na da, mo baa tere mo mbimbiri si mo gue na da ni. Ngbanga ti amu mo so ayeke gi kuâ. Yoro ni ayeke ape. Ni laa mbi gbo gere ti ala, mbi tene il faut ala sara hange. Mbi kue mbi yeke sara hange. Ita ti e so alondo ti kui so, e na ala e sara réunion aninga ape. Donc e kue na ya ti yango ti gbia e duti gi na mbeto. E yeke ku nga tongana tere ti e aye ti chauffer kete, fade e yeke pika singa na 1212 titene aga atester e. Tongaso lani tere ti mbi aye ti so, mbi gue atester mbi, heureusement ayeke négatif. Mbeni actualité ni ayeke ti so gouvernement ti États-Unis na PNUD na ministère ti justice aleke fini da ti kanga na Camp du Roi awe titene acriminel so ti fango zo na ason azo so ayeke fâ zo mingi ni, atongana ya ti atrugu kpale wala agbia ti kodro wala angbiri gbia ti kodro so asara crime contre l'humanité, contre le peuple souverain. Fade tongana ade ngbanga li ti ala awe, ayeke za ala kâ na ya ti prison à haute sécurité so na mbage ti Camp du Roi. Aussi tongana aministre, ambeni azo so atene il faut agi Haute Cour de la justice ajuger ala tongana e azo ti nzi, ti nzingo nginza ti leta so. Fade tongana aza nga e na milieu ti adélinquant ape, apeut ti za e aussi na ya ti prison so kâ. Titene manière ti kpengo ni ayeke ape. Baa actualité so na lango ti dimanche so, mbi ga ti tene na ala so, mais kota actualité ni ayeke actualité ti mawa. Il faut e sara hange. Bon, biri mbi tene na ala tënë mingi na ndö ti so kodro ti e aga kodro ti buba, kodro titene azo ahe e. Même azo alondo na kpaka ya awe na gere ti ala na mbeni kodro wande, aga asigi awe comme lo gi étranger awe, amu gi importance na lo. Mbeni nzoni ti commerce ayeke so lo pete kete goro awe, amu gi importance na lo. Et puis aga ti ninga ape so lo yeke kpe na kota voiture, lo lango na quartier ape, ala lango gi na centre ville kâ, na biawa so mo baa baba ti ala na tere ti akete awali ti e. Et voilà. Et e ngba ti e gi kua ti sara gi akuru ni. Akuru na poko ti awali ni. Et puis awali ni ague agi na asaleté zo so si aga ngbi, ala ga apendre gi ndali ti kodro ti e. Ala mu gi anginza ti e ague aleke gi na apendre daa na kodro ti ala kâ. Et puis zo aga ti hunda ala so atene, ah oui, ça c'est souvenir de République centrafricaine, hein. Alors que e amolenge ti kodro ni so, jamais. Mbeni da nzoni da ti tene lango daa kâ ape. Centre ville ti e so, na ndo aga ti voko so e kiri kue na quartier awe, gi awande laa ayeke lango na ya ni. Comme si kodro ni ayeke gi ti awande, et puis e lango ti e gi na abanlieue ni. Ala baa so ayeke ti mawa mingi. Ayeke gi même mentalité so lani tongana e ngba na gbe ti Boganda na temps ti acolon, aleke aquartier kue gi à 5 kilomètres ti centre ville. Mo ye ti ma so 5 kilo so ayeke 5 kilomètres laa. Lo nyongoro na centre ville. Bois Érable so toujours ayeke 5 kilomètres nyongoro na centre ville. Kassaï ti gongo na wango kâ so toujours 5 kilomètres. Ala baa, a éloigné ngbi gi na centre kâ. Bon, aleke aLakwanga so na aquartier so kâ so ndali ti andombe, ndali ti mingi ti aboi ti amunzu, ala lango kâ. Ni laa mo baa ambeni akete ada ti atôle, anyen pendere, si mo yeke baa na mbage ti aquartier so kâ atene aquartier civilisé. Mais au fait azo ni lani so ayeke azo so ayeke andombe, ayeke azo so ayeke sara kua ti boi na amunzu. Il faut ala lango nduru na tere ti amunzu ni. Baa gi même mentalité so laa angba na li ti e. E kpe centre ville, et puis e za ni centre ville ni façon aga gi ti awande. Ti awande. Et puis so ayeke faute ni ayeke ti zo wa? Faute ni tongaso mbi tene na ala biri, faute ni ayeke ti agbia ti akodro so kue ayeke na ndö ti e, akomanse na Bokassa, na Bokassa, Kolingba, Patassé mingi ape. Patassé mingi ape, mais taa surtout, surtout Bokassa na Kolingba. Hein? Bokassa aga ti lo so amu ada ti centre ville ni tout. Lo mu ada, allez, Kolingba aga na poko ti dako so, buba zo ni gi dako. Mais Kolingba aga na poko ti dako so. Lo mu na akomanse centre ville jusqu'à na 5 kilomètres, même jusqu'à na Bois Érable ge. Na poko ti alycée Boganda o, aoto so, na même ti gongo na mbage ti agolf o, ando so, Kolingba amu so kpar kue. Même na ya ti apréfecture so, lo mu so tout. Donc tongana lo mu ada so na centre ville kâ kue awe so, hein? Au lieu titene lo ka na e acentrafricain, titene, bon, comme lo nzingo si lo mu na ngangu en tant que mo président si mo mu aso ni so, kanda so ayeke nzi laa. Bon, au lieu lo mu tongaso, lo mu na amolenge ti lo, ou lo mu na aye, e so, ou lo mu na aministre ti lo avo, mais gi lo oko gourmand. Lo mu gi kue na iri ti lo. Bon, fadeso, l'heure so manière ti lo ayeke ape, lo komanse ti ka na awande. Titene mbi démarrer ti ambeni akodro so atene o mbi yeke xénophobe ape. Lo ka na awande, awande so tere ti ala gi gbengba gbengba, akpa gi amunzu, ou amunzu, ala so akpa amunzu. Aka ada so gi na ala tout, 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 tout. Hein? Bokassa aussi. L'heure so tongana akanga lo lani condamné à mort, si mba ti lo général aga abaa mawa ti lo, azi ni lo, azi lo na kanga ni awe, a amnistie lo awe. Manière lo ayeke ape, ambeni ada ni lo komanse ti ka so kue gi na amunzu. Bon, amolenge ti lo na poko ti lo, ala ga nga héritage, Bon, héritage ni ague kirikiri. Ambeni quand même akpingba lango na centre-ville kâ. Mais atanga ti ada ni kue so ala ka gi na amunzu. Bon, centre-ville ti aga gi ti amunzu awe, capitale aga gi ti amunzu. Fadeso e yeke leke daa gi na mbage ti Akopa, e yeke leke daa gi na mbage ti cimetière ti Ndresse, e yeke leke daa gi na lege ti A12, na place so munzu apeut ti si daa ape. Awe e zia gi centre-ville ni na munzu kâ. Et puis ville so, ville ti Bangui, ville ti Bangui, ville ti Bangui ayeke étendue sur 12 kilomètres. Et puis na ya ti li ti anègre ni so, so acolon asara sana na ababa ti ngbaza ya li ti so, même mo londo na quartier Boab, mo ye ti gue na marché central so, mo tene aye mo gue na ville laa. Parce que na ya ti li ti mo ayeke Boab ge so ayeke ngonda. Même mo londo na 5 kilos so ayeke kota centre commercial. Mo ye ti gue na banque ti mu nginza so mo tene aye, mo yeke gue na ville ti gue ti mu nginza na banque. Mais 5 kilos ni ayeke ville ti Bangui awe. Même amonsieur le maire o, même amonsieur le maire ti akete aquartier, et puis na monsieur le maire ti kota gbata ni so, ala lango na aquartier ti ala na ndo ti andiko ti ala ngbii, ala tene bon, ni kiri ti ni kâ na ville. Mo baa idée so angba na li ti e gi e hinga importance ti kodro ti e ape. E zia kodro ti e gi na ti ti awande ndali ti azo so si amu kodro ni, hein, aka gi na awande. Ni laa biri mbi tene na ala tënë ti île Mbongo so awe, ti île Mbongo so awe. Kota île so, hein, gbia ti kodro Bozizé, mo mu ni ti ka na 1 franc symbolique, hein. Et puis mo ti ka 1 franc symbolique na azo so ala yeke mu abillet ti 1 million, 2 millions si ala yeke ye so lege pour ti ala, tongana ala gue asara pour awe, abillet ti 1000 dollars laa ala yeke torcher ni na nda ti ala, hein? Parce que na kodro ti ala kâ so zo oko oko ayeke na puits ti pétrole. Ala yeke na gba ti nginza, nginza hon ndo ti ala. Hein? A-Américain laa ayeke sara kua ti boi na ala kâ. A-Français na a-Chinois laa asara kua ti boi. Mais ti nginza so na ala. Atene non, il faut amu kota sese ti tongana île ti kodro ti e so, amu na ala gi senge senge. Mais na mbage ti poko ti da, banco ni amu gi na ala titene ala na awali ti ala na amolenge ti ala, ala te ni. Hein? Ala te awe, tongaso ala ngba ti fa baba ti do acentrafricain na sese. Hein? Et puis kekereke, tongana ala kui na ya ti mawa, parce que aprésident so kue so ala kui ti ala gi na ya ti mawa. L'heure so ala kui na ya ti mawa, ala ti nginza ni kue awe. Ambeni awali ti ala, andiko ti ala nzi nginza ni ahon na kodro wande awe, ala ga zo ti mawa awe. Mo ga ti ma na 10 ans, fade akota kodro so atene ala ga ti vo île Mbongo so si amu nginza ni na aprésident laa ala te awe so, ala ga ti hunda na adescendant ti e, ala ga ti hunda na amolenge ti ya ti e atene non. Ni investir na ndö ti île Mbongo so, e sara mbeni mbeti ti 300 millions ou 300 milliards. Il faut Centrafrique akiri na nginza ni. Tongaso laa na 2008, e ga ti sara aprogramme ti pays pauvre, très endetté, PPTE, hein? So titene azo ti bendo ti gigi abaa mawa ti e, a effacer bon na li ti e so, e ga ti découvrir ambeni abon so e hinga ye so asara na nginza ni ape. Hein? E ga ti baa so Bokassa asara bon, hein? So ahon, voilà, 500 millions, 500 millions ti dollars, hein? Presque 1 milliard, hein? Mais na dévaluation aga 1 milliard. E wara bon ti 1 milliard so ti dollars so Bokassa asara bon ni na ti ti a-Américain wala na ti ti a-Conoco ndali ti pétrole, hein? Est-ce que e baa pétrole ni? E baa pétrole lakue ape. E doit titene e rembourser. E ga e kiti bon na li ti e ngbii, e baa pasi ti ngongo na poko ni. E ti baa so mbeni fini bon ni laa atene Taïwan. Des milliards, des milliards. E tene mais e sara bon ti Taïwan ni so ndo wa si apeuple centrafricain ayeke rembourser so? Bon ni angba awe. E ti baa so attaquer Kolingba. Baa Kolingba laa si ala gue lani na ti gingo nginza ti ga titene ala préparer na élection, asara vene atene ala ye ti sara prêt ti lekengo na kodro, kanda ala mu nginza ni, ala te gi entre ala. Hein? Na 1992 laa ala baa que ye ni aga mbirimbiri ape, amu tanga ti nginza laa apartager entre ala. Hein? Ala même akoli ngba so lani na temps ti iri ti mbeni atene programme ti DVA. Hein? Ala mu afamille ti ala tout. Azo so asara même kua ape aza iri ti ala daa. Allez, DVA so adoit ti mu 40 mois so, ala mu gi 20 mois, 20 mois, 20 mois, 20 mois, 20 mois, 20 mois. Amu na azo ni. Tanga ti nginza ni, lo na afamille ti lo, hein, na apetit frère lo so ayeke nga asara nga même kua na fonction publique ape, hein, asara kua gi na Air Afrique. Ala so kue amu DVA, hein. L'heure so Patassé aga amu kodro awe, si e ga e mu kota gbuku ti baa so, mo baa iri ti azo so. Non, mais c'est pas possible, hein. Ce n'est pas possible. So kue so nzingo nginza ti azo laa. Jusqu'à laso azo so amu DVA so, ala ngba ti toto. Ala ngba ti gue na palais titene mbi recevoir ala. Atene il faut amu na ala nginza ti ala. Ala gue jusqu'à niveau ti justice, ala gagner procès ni. Parce que ala gue ngbii, ala wara souche ti ambeti so si atokua nginza lani, si akolingba na afamille, na afamille, na afamille. Bon, ala kua fa so. Ala te kue awe. Baa apeuple angba ti baa pasi. Azo angba ti gue na trésor. Azo angba ti gue na présidence de la République ti toto ndali ti nzingo nginza. Hein? Aga atene na azo so, oh, Ngouandjika anzi nginza, oh, zo tongaso anzi nginza, oh, zo tongaso anzi nginza. Hein? Ti famille ni preuve ni laa kua ape. Baa preuve ni laa mbi yeke fa na ala so. Azo angba toto DVA awe. Hein? 40 mois ti ala so lani ala wara mbeti ni awe. Si ala mu gi 20 mois, 20 mois, si ala ngba ti toto jusqu'à laso so, ala na ndo wa? Hein? Ada so na centre-ville. Hein? Si amolenge ti ya ti ala na aterrain so, ala yeke ka oko, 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 oko. E ma mbeni communiqué ni na ya ti radio ge. Atene, les héritiers de Kolingba, voilà, titre foncier comme ça. Hein? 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 1 million d'hectares. 1 million d'hectares. Mais mo zo ni mo tene si mo yeke na 1 million d'hectares. Ala amolenge ni, ali papa mle ti ala awe. Façon ala yeke suri ya ti terrain oko oko oko, ayeke ka na azo. C'est comme si République centrafricaine ni ayeke titre foncier ti atara ti ala. C'est pas possible. Hein? Et puis ala yeke te na radio, et puis ala yeke gêné ape. Ayeke gêné ala ape. Hein? So akota da ti acentre-ville, anyen so kue so gi babâ ti ala laa amu ni. Ala baa ma. Hein? Ala baa awe. So alege ni laa ape. Baa mara ti tënë so mbi tene na ala biri, si mbi ga encore titene mbi fa apreuve ni par rapport na kua ti buburu so, Bozizé, ndali ti nzara ti nginza, lo na Ibrahim Pako, na wali ti Ibrahim Pako, Annette Ngaïbona, na Yvonne Mboessona so ayeke toujours famille ti Bozizé, ayeke ministre ti tourisme, et puis na Jean-Serge Wafio so ayeke famille ti Bozizé, ayeke ministre ti urbanisme. Ala ga ti sara kua ti mbana si le ti Jean-Serge Wafio akpingba, lo ke ti lo so laa. Hein? Bon, ala te nginza ni awe. Ala te mbage ti nginza ni awe. Gbandagba, e yeke wara ande na ya ti livre ti e so ayeke tokua atene, il faut e payer bon ti Bahreïn. Il faut e payer bon ti aprince ti Golfe. Hein? Mais amolenge ni, ala yeke wara nginza ni na ndo wa? Déjà ti payengo salaire aga ngongo awe. Déjà ti mungo nginza ti vongo na atracteur aga ngongo awe. E duti gi ti payer gi bon na place ti ambeni azo so ala nzi ala te ngbii façon gi amolenge ti ala angba ti sara baba na nginza ni. Hein? E za be na amolenge ti ala ape. Hein? E za be na amolenge ti ala oko ape. Amolenge ti ala ahunda atene babâ ti ala adu ala ape. Hein? Mais so ala sara so, azo ayeke baa amolenge ni gi na sioni laa awe. Ayeke nzoni ape. Hein? Mbi laa mbi hunda ti du Fifi wala Lionel, non, aFifi na Lionel na Martha na Mirtia na Christopher na Christelle. Hein? Ala so, est-ce que ala hunda atene mbi du ala? Bon, mbi du ala awe. Mbi sara ye ti kamene so, ala yeke tambala so, même amezo abaa ala ngbii, ala yeke sara baba na voiture so, isi. Baa nginza ti nzi ti babâ ti ala laa si ala yeke fa na baba so. Ala ma na mê ti ala so, ça ne va pas. Ils vont être gênés toute leur vie. Hein? Baa mara ti kua so azo so asara. Hein? Hein? Bon, lo ti lo Kolingba so, lo ka da ti e ge na awande ngbii so alindu lo ape, lo gue ti ka encore da ti e na France. Hein? Hein? So ayeke da ti République centrafricaine, ayeke territoire ti République centrafricaine. Hein? Est-ce que ala peut ti imaginer président ti la France, Gi na ya ti secret, lo mu ambassade, hein, ti la France na Centrafrique ge, na résidence ni, lo ka na mbeni zo na ya ti secret, lo ka na mbeni Centrafricain ge, hein, ti gue ti mu kota ambassade ti e ti ka, hein. Fade so a-ambassadeur ni ala gue alouer gi daa na ya ti quartier, hein, na ya ti appartement, na ya ti acage à poulet. Avoisin ti ala ayeke afamille so ala yeke to asusu ti ala, ala yeke to agere ti acanard na agere ti e ti ala. Agourou ni ayeke gue jusque na ya ti ambassade kâ. Hein? C'est pas ça. Ayeke tongaso si ayeke leke kodro ape. Hein? Hein? Bozizé aga na pokoni, résidence ti ambassadeur ni so, na quartier huppé. Amu nginza ti kodro ge presque 1 milliard. Hein? Ala gue ala leke ni ngbii aga pendere taa quand même. So ala yeke pendere so fade aga résidence ti ambassadeur ague langa. Tongana mbeni ando ti acentrafricain comme ayeke kota ndo, fade ala peut ti gue ti lango même na ya ti gbagba ni, en attendant ti régulariser situation ti ala. Ayeke tongaso awe. Ayeke tongaso. Mais aleke daa ni kue awe. Ala baa daa ni apendere mingi awe atene non, aza tongana président avoyager ti gue na France ague alango daa. Comme lo gue na France mingi ape, non, tongana angba ti zo daa ni abuba, amu daa ni akiri aza na location. Aza na location. Hein? Wala nginza ti location ni laa ayeke payer na courant ti ambassade ni kâ, na atéléphone, e hinga ape. Mais tongana mbeni asi dru na France kâ, hein? Mbeni asi dru, si mbeni Congolais wala mbeni Nigérien, même mbeni Français, lo kpe ti lingo na ya ti ambassade titene lo wara protection ti kodro ti e. Tongaso achauffer ge na Centrafrique awe, mo baa zo ahuru gbagba ti ambassade. Ambeni ali gbagba ti ambassade ti Nigeria, ambeni ali ti Congo. Amu na ala protection awe. Hein? Protection ti la loi ti Vienne. Bon, ti ambassade ti e ni kâ so. So ayeke étage. Hein? Mo ti ga so yanga daa ni akanga na gbe ni, mo peta toto ngrin, ahunda mo, oh, zo wa laa? Awe, si huissier wala concierge ni aga zi, wala mo zo ti gongo na ambassade, wala mo doit ti gue na ya ti appartement ti mo ti lango. Mo kpe tongana si mo ga ti li kâ. Voilà. Hein? So ayeke na lege ni ape. Baa, tënë so mbi tene titene mbi conclure na ndö ti détournement ti da, ti kango sese ti kodro, ti kango territoire ti Centrafrique, ti kango représentation ti Centrafrique à l'étranger, so ayeke e ti mawa, e ti kamene. Hein? So e doit titene e za lege ni, e za lege ni biani biani, titene e gue na devant. Bien. Fadeso, mbi yeke rappeler ala encore, kete aussi ti na ndö ti ciment. Mbi sara rappel na ala biri, mbi fa na ala lien ti film The Ambassador. Hein? The Ambassador ayeke fini ape. Mais mbi fa na ala parce que apassé na 2011, 2012. Mbi pensé na ya ti adate so laa, ou un peu moins. Laso asara 10 ans, oh. Bon, ala so laso ala yeke na 20 ans, est-ce que ala hinga? Ala hinga ape. Mbeni zo titene arappeler ni na ala ayeke ape. Hein? Même ala so ayeke na 25 ans, lani so apassé so ala yeke na 15 ans, ala yeke nga na internet ape, ala yeke na moyen so ala yeke na ni actuellement ape. Ala hinga ape. Hein? Il faut afa na ala titene ala hinga nda ti ye so ayeke passé, ala yeke baa na le ti ala. Parce que ala so ayeke mu pouvoir ande, ayeke ala ti génération ti 1980, 1990, même ti gongo proche na 95. Ala hinga histoire so ape. Il faut ala doit ti hinga so. E sara ni fadeso, e za na vidéo awe. E sara ni fadeso, e yeke za na ya ti duku si ala mu ala baa atene bon, na telle année tongaso ye apassé, ala ma mbeni tënë lani ayeke tongaso, tongaso, tongaso. Ala baa awe, si ala yeke na repère titene ala sara erreur so e commettre jusqu'à laso si kodro abuba ape. Hein? Ni laa mbi ga tene na ala mbi tene, asara gi na Bozizé oko ape. Hein? Asara na Bokassa. Asara na Kolingba. Asara na Bozizé. Ala kue gi agénéraux. Hein? So mbi iri ala mbi tene asoldat si ngonzo ayeke bua ambeni azo gbongo so. Mo yeke général o, mo yeke capitaine o, mo yeke toujours soldat. Ni laa. Voilà. Hein? Tout général est un soldat, mais tout soldat n'est pas un général. Il faut ala hinga so ayeke yanga ti munzu laa. Ni laa mbi iri, mbi za na ndö ni kâ, mbi tene bêtisier ou canular. Munzu so alondo kâ aga si asara ni kua ti mpana. Arecevoir lo tongana roi. Lo ga, lo do le ti azo ti affaires étrangères, lo do le ti président de la République. Président amu gi afamille si atokua na lo apenser atene mbeni gbangoro ni laa ayeke ga so. Wala tongana kota diamant so na go ti mbi ge so, atene mbeni gbangoro ni laa aga so. Donc mu tokua gi Coccis, tokua Coccis famille ti mo, mo tokua Dalkia so ayeke député ti KNK, et puis lo laa hinga place si ayeke sara fraude ti adiamant. Atene il faut ague abaa gi molenge ti président so ayeke ministre de la Défense. Ala baa film ni aye ti kamene. Jusqu'à Ya Mende wala Yali Mende so ayeke chef ti sécurité, ala gue ti fâ lo. Parce que ala ku atene dans un mois munzu ni aga ti leke ande usine ti allumette na kodro ni. Ala tene lo atene, oh, mo yeke ge na kodro ti mo, parce que e baa façon ti sarango ye ti mo so, mo ga ande ti leke Centrafrique. Baa taa atene so ministre atene na mbeni zo so hinga lo lakue ape. Ça, c'est de l'idiotie. C'est de l'idiotie. C'est pas croyable. A accompagner lo na aéroport, ala dodo ngbii. Atene bon, un mois ni yeke ga. Allez, ala ngba ti ku un mois so, ala wara gi film. Ala ga ti wara film so, panique. Et puis, plus bête encore, atene il faut interdire film ni. Mais mo interdire film tongana nyen? Mo interdire azo ti tene abaa so YouTube. Baa ye so awara Bozizé so, awara Kolingba. Mais ti Kolingba ayeke gi ye ti ngia, a iri ni atene bêtisier. Tongana lo mu kodro awe, lo za gouvernement ti lo kue lani so ayeke a-CMNRN so, lo za gi amilitaire. Parce que tongana mo mu kodro gbonyango so, ajournaliste ti akodro wande ayeke ga, surtout ti apatron ti afrançais ni so. Aga ndo so allez, ayeke iri ministre oko oko oko, ayeke fa lo fa fonction ti lo, lo fa ministère ti lo. Ministre aga atene oui, je suis ministre de l'agriculture. Ministre aga atene oui, je suis. Aga si na mbeni babâ ni so, général wala lo yeke colonel lani général so, lo hinga iri ti lo ti ministère ni ape. Ahunda lo ma, lo fa so, lo gi gbagba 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 ngbii. Mais ye so aga bêtisier awe, apassé chaque année na TF1. Chaque année na Antenne 2 lani so, aga France 2 laso. Azo ahe ngia ngbii. Zo akui awe, e peut ti dere lo ape parce que apeut ti so amolenge ti lo. Aga mbeni ye ti bêtise. Encore mbeni zo ni, lo empereur. Mbi tokua na ala lien ni. Azo so ayeke pika kate ti ala ayeke samba atene ala hinga histoire mingi so. Ala hinga ti so ni so. Mbi tokua ala lien. Na le 4 décembre 1977 so déjà na veille ni mbi mu ti mbi avion mbi yeke na Paris awe. Mais mbeni molenge ti 23 ans so e na lo yeke presque même âge. Adu lo 1956, adu mbi na 1955. Molenge ti 23 ans. Lo mu camarade lo, mbeni étudiant wala faculté ti droit. Lo mu mbeni camarade lo ti wali so laso aga wali ti lo awe. Hein? Ala sigi na retraite awe. Étudiant, hein, 23 ans. Allez, mo ga mo mu mo sara télégramme. Mo za le ni mo tene expéditeur ni so ayeke reine Elizabeth ti Angleterre. Laa si atokua lettre na empereur. Atene lo comme empereur a invité lo titene lo ga na couronnement ni so, lo invité mba ti lo reine ti Angleterre. Bon, comme reine aga ape so, mbeni étudiant, hein, étudiant. Étudiant, mo ga mo sara ti mo, mu fax na temps ti giriri so, ya télégramme so. Mbi tokua ala lien ni, ala yeke wara ande télégramme ni tout so. Asara télégramme atene baa reine ti Angleterre laa atokua mbeti so na lo Bokassa empereur, atene comme ni yeke ga ape, bon, ni yeke tokua roi ti, ade mbeni iri ti kodro ni wala Bouchoff tongaso. Atene baa roi ti Bouchoff laa ayeke ga na reine ti Bouchoff. Hey! Hein? Titene azo avérifier nga ti baa mais royaume ti Bouchoff ni so ayeke na ndo wa? Hein? Protocole d'État ge so. Atokua billet, amu na Bokassa so, Bokassa atene, ah, laa reine ti Angleterre laa recommandé roi na reine ti Bushoff. Mais protocole. Hein? Mais ambassadeur ti e na France. Hein? Si fadeso ministre affaires étrangères. Protocole d'État. Ahinga so ape. Ala tokua billet première classe na molenge étudiant ti 23 ans so. Lo mu amanteau ti lo, anyen ngbii, ka manière lo akape so. Lo yu, lo sara tere ti lo, lo kpa gi mbeni kete roi. Et puis na jeune femme ti lo so ayeke gi na 21 ans. Awa, ayu ala na ya ti avion kâ. Bokassa atokua limousine laa si ague ayo lo na aéroport. Aga ni. Hein? Tongana ala mu film ti couronnement ti Bokassa so, ala yeke baa na ya ni. Hein? Molenge so aga ge so, aza lo na résidence ti nginza. Lo wara or na diamant. Hein? Comme lo ga ti représenter reine ti Angleterre en tant que lo yeke ti lo roi. Roi ti Bushoff wala Bischoff, wala Bipape. Hein? Non. Hein? Ngbii, ye ahunzi awe, ayo lo encore escorte na ambarata na devant ni, na totorito so ayu abongo tout complet. Kpakata, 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 kpakata. Hein? Son Altesse le Roi, ade iri lo ni ge wala Claude, hein, iri lo laa na Claude mingi ape. Son Altesse Claude le Roi de Bushoff. Mama wo, apika bravo na ya ti Omnisport kâ. Akota munzu afrançais adite, e tala gi ngia na ya ti ala kâ. Baa comment ayeke buba e. Mo baa. Hein? Lo mu lege lo kiri ti lo, hein. Bon, après, ala ga ti tene lisoro ni so. Bon, Bokassa ahe gi ngia, Bokassa atene bon, quand même, bon. Nga chance lo laa, lo ga nga, lo baa ye tongaso. Bokassa afâ zo ape. Hein? Bokassa afâ ti lo titene afâ zo ti protocole, ou atumba mbeni zo so. Bokassa akiri ahe gi ngia ngbii atene, oh, ça c'est l'humour, hein, humour ti afrançais laa. Bon, problème ayeke ape. Mais ti Bozizé, ngonzo agbo lo jusqu'à lo gue lo fâ ya lemende. Hein, ague apika ya lemende abi na sisi gi na mbana mbana afâ ya lemende abi na ngonda. Baa titene e conclure na ndö ti acanular na abêtisier so angba ti sara na e na Centrafrique ge so. Hein, hein. Agba ni ayeke, agba ti anecdote ni ayeke so, mbi yeke expliquer na ala oko oko oko, ala yeke baa ande. Hein? Même jusqu'à mbeni ngbele ministre so lo sara konzo ni ape na Bénin kâ ala tumba lo awe. Lo ga lo si ge atene non, ni laa ni yeke représentant ti azo ti Qatar. Allez, aga ge so, Bozizé anommé lo ministre d'État. Ahon aye so lo yeke te fond. Mo baa lo gi na ya ti avion, anyen, anginza. Hein? Hein? Béninois. Hein? Baa nginza, mo baa baba ti lo. Il était dans les quatre avions. Mais mbi yeke si ande na ndö ni ande, l'heure so mbi ga tete ti agriculture, fade e yeke kiri na ndö ti afaux ministre so, si ayeke mu na ala, ayeke mu décret, ayeke mu na ala, si ala yeke te nginza ngangu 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 so. Hein? Mbi gue mbi baa même consul ti Bénin lani. Hein, lo laa lo yeke DG ti Azur. So mbi tene lo, ah, baa ndi mbeni ministre ge laa tongaso tongaso, mais ministre d'État, lo sara ngangu kua na kodro ti e mingi, lo gue ande ti baa na azo ti Qatar, ti ga na gba ti milliard na kodro ti e. Aïe, taa consul so, petit so, Chaou, iri lo laa Chaou. Chaou atene mbi o. Mais so lo yeke Béninois so, pourquoi lo mu agba ti acentaine de milliards ni so lo gue na kodro lo kâ ape so lo ga na kodro ti e ge so? Non, ayeke mbeni zo so lo yeke escroc kâ ala tumba lo na kua awe. Si lo ga si lo yeke wara buba ti e na Centrafrique, si ge yeke nommé lo, lo yeke te nginza so awe. Mo baa, baa Martin ye so ayeke bien ape. Bon, e kiri fadeso na sujet ti cimenterie. Biri ye ni acoupé gigi. Centrafricaine, Centrafricain, mo hinga mo tene cimenterie ayeke lu na kodro ti mo ape. Cimenterie ayeke ape. Bus ni mo baa quand même. Mais cimenterie ayeke ti lo ape. Hein? Usine so ayeke sara kâ na lege ti nzila so ayeke ti lo. Usine ayeke ti lo cimenterie ape. Ayeke lo gi ayeke usine ti sarango paquetage ti ciment, ti empaqueter ciment. Mama, gi ni laa awe. Fadeso décryptage. Nyen la passé nyen? Conseil des ministres. Président aga, comme d'habitude, conseil des ministres à 11 heures. E nga e ga e kungbi. Ambeni alango, parfois e zingo, ambeni ayeke baa li ti ala ayeke tene tënë. Aga ti si na ya ti 12h30, 13 heures so, e zingo amba ti e so alango so, e gue na restaurant, e te e ngbi, bon. L'heure so, l'heure ni aga nduru awe, bon, zo oko oko ague asara ye na ti mbeto. Parce que mo hinga tongana président aga so, ayeke gi, lo ga so, lo terroriser gi. Donc, mo so si mo ga derrière ti mo ape, lo zi cahier ti lo atene bon, communiqué présidentiel so, zo kue agbu gi kenge ti lo. Zo, mo gbu so ti ku wala ti tene na derrière ti mo ape. Mama, e gere tongaso. Bon, awali agbu ti ala gi me ti ala. Hein, zo kue ayeke crispé. Hein, titene e ku wala ayeke indexé mo laso, wala indexé mo ape. Tongana lo diko communiqué présidentiel ni kue ahunzi awe so, si lo tene ministre chargé secrétariat général du gouvernement. Allez, lisez les points inscrits à l'ordre du jour so. Ah. Be ti e kue asara, mo ma gi mbeni bruit na ya ti conseil des ministres so. Ah. Soulagement. Mama. Jour ti so ni so, jour ti conseil ti so ni so, a-ita ti mbi ti koli na ti wali, amolenge ti mbi, a-ata ti mbi. E gue e te e ngbi kue e kiri e ga. E duti so, e yeke lango, e yeke tene ambeni alisoro. Bon, ambeni asara manière, mo pense mo tene ala yeke diko ambeti ni laa kanda mbeti so ala baa so esprit ti ala ayeke na mbeni ndo nde. Zo oko oko ayeke pensé na nginza ti lo, zo oko oko apensé na mbeni ti mafia ti lo, zo oko oko apensé na mbeni ti likisi ti lo, titene tongana conseil ni aga ahunzi yo awe. Hein? E yeke profiter na ni biani, parfois tongana conseil ni ahunzi gi na ya ti a 19 heures so, bon, e profiter e gue ti ndo ti andeko, parce que awali ti e hinga tene conseil ti jeudi so ayeke hunzi na 1 heure ti bi. Donc e profiter e fâ ti e gue ndo ti amembre ti e, hein? E gue e si kâ, bon, e punza ngbii awe, bon, e kiri na kodro so. Mo kiri na kodro so, mo tene, ah, ita conseil ni so, vraiment, ahon ndo ni, mo gue gi droit na douche titene fion ti tere mo afu kirikiri ape. Ayeke tongaso, bon, awali ni aussi, ala yeke virer. Ala yeke virer après si ala gue na kodro. Awali ti ministre, ala yeke vene ape. Ni laa mbi tene so, mbi tene gi vinga. Atene so kue ayeke ya ti livre, aye livre so ayeke son ande ngangu. Donc, e ga na conseil awe. Bozizé, mo ga mo mu place awe. Bon. Ministre chargé du secrétariat général du gouvernement ni ayeke encore Kolingba ape. Parce que lani Kolingba laa ayeke ministre chargé du secrétariat général du gouvernement ni, lo londo, lo gue lo tiri na ministre Malembo, ala zi poing, lo tete Malembo, Malembo alondo agbo lo, aboxé lo, Malembo aye ti mu na lo coup de genou, Bozizé aga ti partager coup de genou ni araté amu Bozizé, Bozizé agbo kodro ti lo, akiri na ya ti daka, conseil arrêté kete, lo gue soulager tere ti lo, lo ga awe, e sara conseil. Donc na peko ti so so, azi ti lo, Kolingba atokua lo na mbeni département nde awe. Fadeso, comme ala ye ti sara ye ti likisi so, ti ciment na aye so, amu fadeso lo Koit aza ministre chargé du secrétariat général du gouvernement. Conseil des ministres. Bozizé ali awe. Donc, Premier ministre Touadéra ali avant, aga duti awe so, 5 minutes so, wa ti kodro ni ali awe. E kue londo na nduzu. Hein, aga ti zi yanga ti daka so, protocole atene, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. E kue londo, rrr, ka lo laa lo yeke wa ti kodro. Allez, lo ga so, lo bari oko, oko, oko. Lo so si be ti lo aye mo mingi, be ti lo aye mo mingi so, lo ga ti bara mo so, lo pika gi ande maboko ti mo gi tongaso. Lo pika ande maboko ti mo so, ah, kanda mo so quand même be ti mo ade awe. Bon, tongana mbeni so lo ga ti li si lo ridi ridingo so, ou lo zergundo zergo zergundo. Gi tongaso ita, ah, ti so laso aga wa o. Bon, alors go duti awe. Atene, bon. Voilà. Quelques communiqués présidentiels. Ah. E gere so atene, bon. Ministre d'État, Finances, duti nga atene, présent, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Donc, so lo li so, oh non, mbi sauté mbeni avant, lo li lo duti awe. Lo mu bic rouge ti lo, mbeni abic ti bale oko so lo mu ni, lo yeke na mbeni cahier ti lo so, lo yeke baa le ti e oko oko oko, e yeke 33 so. Lo baa le ti e oko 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 kue awe. Lo cocher, lo cocher awe. Bon, lo hinga atene zo ti so ayeke présent, zo ti so absent. Lo ka, lo za ni kâ. So kue so e yeke méthode ti intimidation laa. Allez, fadeso atene bon, duti nga e présent. Atene lo baa lani e gue e vo si e gue e sara ti ciment so inauguration so, ni promettre na acentrafricain. Ni tene dans 6 mois ni yeke sigi na sac ti ciment titene azo avo sac ti ciment ni moins cher, parce que sac ti ciment ahon ndö ti kodro ni awe. Lo sara discours na yanga ti Sango, mbi tene na ala kâ awe, me mbi kiri na poko ni encore kete. Atene Centrafricaine na Centrafricain, molenge ti kodro, mbi François Bozizé Yangouvonda laa mbi ga ti tene tënë na ala so, e yeke ge so na kota da ti usine ti lekengo ciment. So mbi tene ala ciment ayeke cher mingi, ala lingbi ti tene ala leke da ti ala na ciment ape so ngere ti ciment ahon ndo ni. So fade na nze 6, ciment ti kodro ti e ayeke sigi gi paa. Tongana ciment ni so asigi awe, ala vo gi moins cher, ala leke da ti ala gi na ciment. Bon, mbi tene tënë so na azo ti Bossangoa kâ, il faut ala ma mbirimbiri ala kue. Fade ciment so ayeke londo ga gi gue na kodro ti ala kâ na Bossangoa kâ so, fade ala yeke vo ciment, ayeke leke da gi na ciment, ala ma awe. Bon, zo so si aga na usine ti ciment so, baa ayeke ngangu molenge ti kodro so, iri ti lo ayeke Koit. Baa kua ti sarango ndali ti kodro laa, molenge ti kodro so, lo laa lo gue si lo baa na a-Indien kâ, si amu kota nginza, milliard, milliard, milliard nginza gi paa, si aga ayeke leke da ti ciment. Mbeni laa asi na abus so ni za na ya ti kodro, kete kodro kue, mbeni ayeke londo na Bangui ague jusqu'à na Garamboulaye kâ so. Baa ani laa o. Bon, il faut azo ala pika maboko, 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 maboko. Hai. Aza ma Javon so na mbeni ita ti e so aye iri lo agirisa mbi e, Piko, Piko. Ala pika maboko na ndö ti Yangouvonda, pika maboko. KNK na nduzu, KNK na nduzu, KNK na nduzu. Ah. Film so. Mbi ta ma so film so. Azo ti MLP so, azo ti ambeni aparti so ala ga so, ala bi gi yanga ti ala ngonda. Ala bi yanga, oh, mbi so veste, veste, mo baa veste mo tene oui. Cravate orange. Zo tout gi na ni. Hein? Mo baa dodo, dodo chauffeur. Hein? Apendre, awali ti arrondissement oko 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 gi na bongo ti KNK na tere ti ala. Non. So fête lani. Dans 6 mois. Centrafricaine, Centrafricaine. 6 mois ni ahon. E yeke na conseil des ministres fadeso. Parenthèse ni ahunzi. Bozizé atene, bon, duti nga yo. Ni wara mbeni mbeti so alondo na gouvernement ti Inde. Atene amilliard so lani e mu so, l'heure ti payengo a-intérêt ni asi awe. Il faut e komanse ti payer a-intérêt ni so ngbii awe, si délai ti paiement so amu ni so, to délai ni ayeke 1 an ahunzi awe. Fadeso e komanse titene e payer acapital ni oko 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 ngbii titene na ya ti 3, 4, 5, 6 ans, bon ni ahunzi. Ni laa ni tene lo, duti nga yo lo yeke ministre ti finance so, il faut lo gue lo komanse ti programmer paiement ni so. Parce que tongana lo ti payer, programmation ti paiement ni, fade lo yeke baa na Koit so laa ayeke président ti conseil d'administration ti Sonatu. Parce que Sonatu ni, ni laa adoit ti sara commerce. Et puis bénéfice so ayeke mu so, ni laa ayeke za na ya ti mbeni compte séquestre titene apayer na a-intérêt ni so. Hein? Ngbii tongana ciment ni alondo, si 1 an e komanse ti ka ciment, akomanse ti vo mingi, parce que e yeke ka na Tchad, et puis ka na Congo Brazzaville, mais mingi na Tchad, parce que Centrafrique na Tchad laa ayeke vo ciment ti Cameroun mingi. Mais comme tongana e leke awe so e yeke sara concurrence na Cameroun, e yeke ka na Tchad, fade kota mama ti nginza ni so, ni laa fade e yeke payer na kota capital, mama ti nginza ti a-Indien ni so 50 milliards na li ti e so. Si duti nga atene, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Mais prêt ti Inde ti so wa, ni ma ti ni mbeni tënë lako tongaso ape. Hein? Prêt ti Inde ni so asara laa wa si ni gue ti mu nginza ti contribuable aza même na ya ti la loi de finances ape. Ni paie ala ni so tongana nyen? Hein? Mo baa même duti nga ye so ala tene o lo hinga ndo ape so. L'heure so tongana mo wara mbeni fonction, Nzapa ayeke tokua na mo mbeni, quand même mbeni kete hingango ndo ti mo sara na kua ni. Duti nga ye atene tënë, baa mo tene lo yeke mbeni ngangu zo so lo sara école ti finance wala lo yeke mbeni spécialiste na macroéconomique, na macroéconomie. Duti nga ye atene Monsieur le Président, non. Ni baa mbeti so si asara prêt ti ni so ni hinga ni ape. Bon, na ya ti la loi de finances, mbeni chapitre ti remboursement ti prêt indien ayeke ape. Hein? Bon, ni yeke na compte séquestre ti arecette ti bus ni so ni yeke na ni ape. Mais ni paie ni so tongana nyen? Ah, président atene, mais comment? E ti bus ni so e gue sara a-inauguration ni so lo hinga ape atene. Ah non, non. Mais président, ni pensé ti ni tene ayeke mbeni société privée. Hein? Laa si asara ye ni. Mais ayeke État ape, puisque mbeni mbeti oko afa so atene État laa apaie, e na apaie, amu crédit ni ape. Tongana afa gi na ni mbeti ni, bon, fade ala yeke sara gymnastique, asara mbeni so atene ni collectif budgétaire. Abaa na mbage ti mbeni chapitre so adépenser nginza daa mingi ape awe, abasculer ni na mbage ti bus ni titene apaie. Mais sans cela, tongana Assemblée nationale ahunda contrôle, gouvernement ayeke wara tënë awe. Tongana azo ti FMI na Banque mondiale so ayeke suivre évolution ti abudget ti ahinga so, fade atene non, lo ni hinga ape. Fadeso président atene, ah bon? Président tourner fadeso na ko-ita, atene, monsieur le ministre, mais tënë ti compte séquestre so tongana nyen? Et puis est-ce que ambeti so mo gue mo sara na aprêt ni kâ gbene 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 so? Mais est-ce que mo mu na ministre ti finance awe? Hein? Mo mu na ministre ti finance so si duti nga aremplacer lo so awe? Bon, ko-ita atene, mais monsieur le président, mais mara ti tënë ti e laa lo hunda na e so. Ah! Président atene, mais mara ti tënë tongana nyen? Mo laa, mo na Bizo lani, lo laa lo ministre ti finance. Hein? Mo na Bizo. Mo ko-ita, mo na Bizo. Laa ala gue asara aprêt so ngbii si aga na ni. Mais laso encore mo tene tongana nyen, mo hinga tënë ndoni ape tongana nyen. Sigigi na mbeti ni. Et puis il faut d'abord tënë ti bus ni so. Anginza ni ayeke na ndo wa? Arecette ni ayeke na ndo wa? Ko-ita atene, mais monsieur le président, je ne comprends pas, hein. Monsieur le président, je ne vous comprends pas, hein. Hey, monsieur le président atene, je ne vous comprends pas comment? Parlez, monsieur ko-ita, parlez. Hein? Dites tout. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.